إنما قد جاء شهر فيه صوم فيه خير فيه عفو فيه عتق فرصة فيه لعمري месяц счастья, месяц блага, месяц милости Аллаха и прощения и спасения. Этот месяц Рамадан. Месяц счастья, месяц блага, месяц милости Аллаха и прощения и спасения. Этот месяц Рамадан. إنما قد جاء شهر فيه صوم فيه خير فيه عفو فيه عتق فرصة فيه لعمري وافق بالعفو يا ربي وأدنى